Bismillahirrahmanirrahim. Ila mu'allifi hadal kitab nafa'anallahu bi'ulumihi wa bi mu'alafatihi naf'an mubarakan lana walidini kawalinasi ajmain. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Faslus Sadis. Ari pasal anu pangsadis-sadisna. Pasal nu kagenep. Eta tafsir wal mufassirun. Penjelasan tentang tafsir wal mufassirun jeung ahli tafsir. Ini akan menjelaskan tentang definisi tafsir, pembagian tafsir, dan juga apa yang dimaksud dengan ahli tafsir. Anzala nurunkeun saha Allah kitabahu kana kitab Allah al-azim anu agung. Allah menurunkan kitabnya yang agung. Zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Liyakuna supaya bukti itu kitab dusturon eta jadi konstitusi lil muslimina pikeun jalma nu muslim. Allah menurunkan Al-Qur'an itu supaya dijadikan dustur, undang-undang bagi kaum muslimin. Undang-undang yang dijamin pasti kebenarannya, pasti relevansinya. Karena hari ini banyak undang-undang buatan manusia, membuat undang-undangnya saja bikin debatan di tengah-tengah umat manusia. Undang-undang Omnibus Law banyak ditentang oleh rakyat sebagai objek daripada undang-undang tersebut. Tetapi undang-undang Allah itu adalah made in of Allah, diciptakan oleh Allah untuk kemaslahatan, kemanfaatan makhluknya, agar manusia selamat dunia akhirat. Wa min hajan jeung jadi sistem yusiruna anu berjalan itu muslimin alaihi di atas minhaj fi hayatihim dina kehidupanana orang-orang Islam. Jadi Al-Qur'an itu adalah satu sebagai konstitusi bagi orang-orang muslim. Yang kedua, Al-Qur'an itu sebagai sistem kehidupan bagi orang-orang muslim. Maka kita tidak boleh lagi mencari konstitusi yang benar, relevansi, mencari sistem hidup, kecuali sistem yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka semua kita kaum muslimin berkewajiban untuk mengaplikasikan, menjadikan bagaimana Al-Qur'an sebagai konstitusi positif dalam kehidupan kita. Payastadiuna, maka neangan cahaya itu si muslimin bidiaihi ku cahayana kitabullah. Maka orang-orang Islam harus berupaya untuk mencari cahaya dari cahaya Al-Qur'an, karena Al-Qur'an adalah sumber cahaya. Al-Qur'an adalah sumber cahaya. Wayah taduna jeung neangan pituduh itu muslimin bihadyihi ku petunjukna Al-Qur'an, karena Al-Qur'an adalah petunjuk. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Hudal lil muttaqin. Wayak tabisuna jeung ngutip itu muslimun min ta'alimihi tina ajaranana Quran ar-rasyidah anu mere petunjuk ar-rasyidah
anu nunjukkeun. Wa nadmihi jeung susunan kitab al-hakimiyah anu kokoh. Ngutip ma kana perkara yaj'alu nu ngajadikeun Al-Qur'an hum ka muslimin. Yaj'alu anu ngajadikeun Al-Qur'an hum ka muslimin fi auji sa'adah dina puncakna kebahagiaan wal izzata jeung keagungan. Al-Qur'an ini akan menjadikan seluruh umat Islam berada di puncak kebahagiaan dan puncak keagungan. Jadi kalau ada pertanyaan kenapa umat Islam hari ini berada pada titik kehinaan, berada pada titik kebangkrutan, berada pada titik kemerosotan, jawabannya adalah al-ib'ad anil Al-Qur'an. Karena umat Islam semakin menjauh dari Al-Qur'an. Maka ketika umat Islam komitmen dengan Al-Qur'an, maka Al-Qur'an akan menjadikan ma yaj'aluhum fi aujis sa'adah wal ijah. Umat ini akan berada pada puncak ketinggian, umat ini akan berada pada puncak keagungan. Subhanallah. Wa yarfa'u jeung bakal naikeun ieu kitab Al-Qur'an bihim ka muslimin ila dzurral majdi kana mutiara keagungan wal kamali jeung kesempurnaan. Bahkan Al-Qur'an akan mengangkat setinggi-tingginya umat ini pada mutiara keagungan, mutiara kesempurnaan. Maka berbahagialah orang-orang yang masih komitmen dengan Al-Qur'an dan akan terus komitmen dengan Al-Qur'an. Wa yu'ahilu jeung ngaahlikeun, bakal ngaahlikeun Al-Qur'an hum ka muslimin ila qiyadati rokbil insaniyah kana nungtun tunggangan kemanusiaan. Ila qiyadati rokbil insaniyah kana qiyadah kepemimpinan. Qiyadah teh aja kepemimpinan tunggangan kemanusiaan, kendaraan kemanusiaan. Jadi Al-Qur'an ini akan membuat orang-orang Islam ini menjadi qiyadah, menjadi kepemimpinan. Jadi kenapa hari ini umat ini diberikan kepemimpinan yang ambiar? Ambiar. Kepemimpinan yang sangat membingungkan rakyat. Kita dapat menyaksikan hari ini berkaitan dengan PSBB saja. PSBB itu apa? Pembatasan sosial berskala besar. Menurut Menteri Perhubungan bahwa besok dimulai lagi seluruh moda transportasi untuk berjalan. Tapi kemudian Kepala Gugus Tugas COVID-19 nasional mengatakan bahwa mudik transportasi tidak boleh berjalan. Titik. Artinya apa? Kenapa seolah-olah kepemimpinan ini ada paradoksal antara satu dengan yang lainnya. Ini adalah titik nadir, titik keambiaran kita sebagai umat muslim di Indonesia, karena Allah perlu memberikan pemimpin yang betul-betul kredibel. Jawabannya apa? Karena umat ini semakin menjauh dari Al-Quran, sehingga pola yang dijadikan acuan dalam memilih pemimpin pun adalah bukan pada kualitas keimanan, tetapi pada kualitas pemberian. Pada kualitas pemberian. Siapa yang paling ngartos atau mere duit, itulah yang dipilih. Wa yaj'alu jeung ngajadikeun kitab Al-Qur'an hum ka muslimin as-sadah sebagai sadah penguasa, wal qadah jeung sebagai pengendali fi hadihil hayat dina ieu kahirupan. Al-Qur'an, apabila kita komitmen dengan Al-Qur'an, maka Al-Qur'an akan menuntun menjadikan umat ini menjadi sadah, menjadi penguasa, menjadi qadah, menjadi pengendali. Hari ini umat Islam bukan pengendali, dikambing congekan, dikambing
Lihat bagaimana orang-orang tidak bertanggung jawab hari ini, mereka menghina Al-Quran. Nasyid Aisyah, syair yang didendangkan oleh Syakir Dauli, itu sekarang banyak diplesetkan. Banyak orang-orang menjadi murtad dengan syair itu sekarang, karena melecehkan Rasulullah SAW. Tapi kita tidak bisa apa-apa. Kenapa? Ya karena hari ini kita belum menjadi pengendali. Tetapi kita yakin bahwa ketika kita komitmen dengan Al-Quran, Islam ini akan menjadi pengendali, kaum muslimin akan menjadi penguasa. Insya Allah. Maka perkuatlah komitmen kita kepada Al-Quran, dan dengan itu Allah akan jadikan umat Islam ini menjadi penguasa dunia. Yusiruna, berjalan muslimin, bil ummami, serta umat, ila hayatil izzah, karena kehidupan agung, wal karomah, jeung kehidupan anu mulia. Wa yuwasiluna, jeung bakal nepikeun itu muslimun hum ka itu ummam ila syati'il amni, kana pinggir keamanan, kana jadi Islam. Wa yuwasiluna, jeung bakal nepungkeun itu muslimin hum ka ummam ila syati'il amni, ka pinggir keamanan, wal istiqrari, jeung ketetapan, wassalami, jeung perdamaian. Insya wala roiba, jeung teu aya kemangmangan, eueuh keraguan, annal basyariyata, saenyana kemanusiaan, tatakhobbatu, eta ancur al yauma dina poe ieu, bidulumati sakawati, dina popoek kecelakaan. Manusia hari ini menurut musannif, sekarang manusia itu hancur lebur. Hancur bidulumatis syaqawah, dina popoek kecelakaan, wal jahiliyati, jeung kebodohan. Ini hari ini. Wa tugriku, jeung teteleman, tenggelam ieu basyariah bihari tahalluli, dina lautan kebebasan, wa ibadatil mali, jeung dina ibadah kepada materi. Hari ini kondisi umat manusia semuanya tenggelam. Naon cenah? Tenggelam. Umat manusia hari ini tenggelam dalam lautan kebebasan dan penghamba pada materi. Penghamba pada materi. Segala sesuatu hari ini dihitung dengan materi. Yang menjadi perhitungannya adalah materi. Maka berbahagialah bagi kalian yang masih komitmen dengan kajian ini, yang masih komitmen dengan Al-Quran, dan insya Allah dengan Al-Quran ini Allah akan menjadikan kita menjadi penguasa, menjadi pengendali, menjadi orang-orang yang dapat meraih puncak kebahagiaan, puncak keagungan. Walaisa, jeung teu aya laha pikeun basyariah min munkidin, ti nunungtun, ti anu nungtun, ilal Islam, kecuali Islam. Tidak ada satupun yang dapat menuntun kita dari gelapnya kecelakaan, dari tenggelam, dari lautan kebebasan para penghamba materi, kecuali Islam. Islamlah yang akan menuntun kita. Antorikil istirsadi, lewat melalui jalan petunjuk, mencari petunjuk, neangan petunjuk, bita'alimil Qur'ani, karena ajaran Al-Qur'an, wanadmihi, jeung susunan Al-Qur'an, al-hakimiyah, anu kokoh, allati anu ru'iyat, anu dijaga, piha dina itu lati, naon jami'u anasiri sa'adah, sakabeh unsur-unsur kebahagiaan, linau'il basyari, pikeun warna kemanusiaan. Jadi isi kandungan Al-Quran itu merawat, menjaga seluruh unsur-unsur, faktor-faktor kebahagiaan manusia, kebahagiaan hakiki. Makanya di dalam Al-Quran dijelaskan qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim
khashi'un. Sungguh bahagialah orang-orang Islam yang mampu khusyuk di dalam salatnya. Karena banyak hari ini orang-orang yang menjadikan bahwa kebahagiaan itu karena jabatan. Padahal jabatan itu sementara. Apalagi kalau jabatan itu hanya dipakai untuk menekan orang-orang lemah. Ada banyak orang-orang yang mencari kebahagiaan dengan materi. Padahal tidak selamanya materi dapat membuat orang bahagia. Ada banyak orang mencari kebahagiaan dengan popularitas. Padahal popularitas itu pada suatu saat akan redup. Betul? Dulu ada petinju hebat namanya Mike Tyson yang terkenal dengan sebutan si leher beton. Hari ini lehernya bukan beton lagi, si leher kapuk. Gitu kan. Karena popularitas akan hancur. Alama netepan kana perkara ahato anu ngaliputi bihi kana itu mak naon ilmul khaliq, ilmu na Allah anu nyiptakeun al hakim anu maha kokoh. Jadi Al-Qur'an ini adalah kalamullah yang di dalamnya terdapat aturan-aturan, unsur-unsur yang membuat manusia menjadi bahagia. Bahagia dunia, bahagia akhirat. Wa minal badahi jeung eta tina sawarehna anu pasti. Minna min lil litabi'id ba'id wa bayyin wabtadi fil amkina bimin wa qad ta'ti libadil azmina. Annal amala sanyana ngamalkeun bihad annal amala sanyana ngamalkeun bihadihi ta'alim kana ieu ajaran Al-Qur'an la yakunu eta moal bukti ieu amal eta illa ba'da fahmil Qur'an kecuali sabada memahami Al-Qur'an wa tadabburihi jeung mikir maknana Qur'an. Mikir maknana Qur'an. Jadi mengamalkan terhadap syarat-syarat kebahagiaan manusia, syarat-syarat kemajuan muslimin, itu tidak bisa kecuali dia memahami inti ajaran Al-Quran. Jadi tidak bisa seseorang menjadi sosok Qur'ani kecuali ketika ia memahami isi kandungan Al-Quran. Wal wukufi jeung bersikap, cicing bersikap alama kana perkara hawa anu ngurung itu Quran min nushin tina nasihat wa irsyadin jeung tina petunjuk. Jadi kita akan menjadi orang-orang yang betul-betul disebut dengan ahli Quran ketika kita mampu bersikap sesuai dengan sikap Al-Quran. Wahada jeung ari ieu amal la yatahaqqaqu eta moal bisa nyata ieu hada illa antorikil kasfi kecuali melalui jalan keterbukaan wal bayani jeung penjelasan. Orang bisa mengamalkan isi kandungan Al-Quran dengan jalan apa? Ketika ia mampu membukakan tabir makna Al-Quran, mampu membuka penjelasan-penjelasan Al-Quran. Dan orang tidak bisa serta-merta bisa membahas tentang kedalaman Al-Quran kecuali dia memahami disiplin-disiplin ilmu yang berkaitan dengan Al-Quran. Membacanya dia harus memahami tentang qawaidut tajwid, aturan-aturan ilmu tajwid. Memahami kandungan Al-Quran dia harus memahami tentang ilmu qawaidul arabiyah, tata bahasa Arab, grammar bahasa Arab. Dia harus memahami tentang komus, ilmu lughah, ilmu tentang bahasa. Dia harus memahami tentang ilmu usul fikih untuk menggali apa hukum yang terdapat di dalam Al-Quran. Dia harus memahami tentang ilmu bilaghah, ilmu tentang apa? Kesusastraan Al-Quran. Jadi ada banyak keilmuan pendukung agar seseorang mampu membuka tabir makna kandungan Al-Quran. Maka berbahagialah orang yang mampu memahami tentang, bahagialah orang-orang yang mampu memahami tentang kandungan Al-Quran.
5 karena perkara tadulu anu nuduhkeun alaihi kana itu emak naon ayatul Quran, ayat-ayat Al-Qur'an. Wa huwa jeung ari ieu mata dulu alaihi ayatul Quran ma eta perkara nusmi anu nyebut kami hukana ma ilmu tafsir kana ilmu tafsir, ilmu yang mempelajari tentang kandungan makna ayat-ayat Al-Quran, itulah yang disebut dengan ilmu tafsir. Khususon terutama barina terutama fi hadihil usuril akhirah dina ieu zaman akhir, terutama bagi orang-orang yang hidup di zaman akhir seperti sekarang, di mana beragam fitnah begitu hebat. Hari ini kita dapat menyaksikan bagaimana aturan-aturan yang sudah tidak dipahami dengan logika kasar orang bodoh sekalipun. Logika kasar orang, bagaimana bisa para bangsat-bangsat penghuni lapas dikeluarkan sehingga terjadilah sekarang masyarakat sibuk dengan ronda, karena bangsat-bangsat itu juga manusia yang perlu makan, dan mereka tidak ada cari lagi upaya lagi kecuali ya ngebangsat lagi. Dan inilah zaman akhir, zaman fitnah hari ini, saudara. Alati anu pasadat nu geus ruksak piha dina itu zaman, dina itu usur naon milkatul bayanil arabi, penguasaan penjelasan orang-orang Arab, penguasaan penjelasan bahasa Arab. Wadoat jeung geus kateler-teler tersia-sia piha dina usur naon khoso isul arubah, karakteristik Arab, kearaban. Hari ini kan orang-orang melecehkan Arab, ya kan? Orang yang bangga dengan Arab karena keislamannya itu sekarang disebut kadrun, disebut dengan kadal gurun. Itu pasti PKI yang nyebut, pasti PKI, komunis itu yang nyebut. Ada lagi orang yang pakai baju gamis sekarang disebutnya onta. Disebutnya apa? Golongan onta katanya. Padahal kata Rasulullah SAW berkaitan dengan Arab ini, Rasul bersabda ahibul Arab li salasin, cintai Arab karena 3 hal. Jadi kita mencintai Arab bukan mencintai kebangsaannya, tetapi kita mencintai Arab itu karena 3 hal. 1 kata Rasulullah li anni Arabiyun, karena aku orang Arab. Rasulullah itu bukan orang Bandung, bukan orang Majalengka, apalagi orang Cipaku, bukan orang Kuningan, bukan orang Sumedang, kok mau orang Rancah, orang Arab. Maka Rasulullah mengatakan ahibul Arab li salasin, cintai Arab karena 3 hal. 1 li anni Arabiyun, karena aku orang Arab kata Rasul. Yang kedua, li annal Qur'ana Arabiyun, karena Al-Qur'an itu bahasa Arab. Wah, kacipta lamun Al-Qur'an diturunkan di Jawa Tengah, ilok deh minta api. Al-Quran itu bahasa Arab. Dan yang ketiga, li anna kalama ahli jannati arabiyun, karena sesungguhnya komunikasi penduduk surga adalah bahasa Arab. Kalaupun di dunianya tidak bisa bahasa Arab, tetapi ketika menjadi penduduk surga nanti komunikasinya bahasa Arab. Itulah kenapa kita mencintai Arab. Bukan mencintai karena tari perutnya, bukan. Bukan mencintai karena kepemimpinan Ben Salman atau Muhammad bin Salman yang sekarang menjadi penguasanya. Bukan. Bahkan dia adalah pro Yahudi, pro Amerika. Tetapi kita mencintai Arab karena arahan Rasulullah 3 hal. 1 karena Rasul orang Arab. Yang kedua karena Al-Quran bahasa Arab. Dan yang ketiga karena penduduk surga komunikasinya bahasa Arab. Begitu saudara. Hatta min salailil Arabi, sehingga tina
kebiasaan orang Arab anfusihim tegasna dirina itu Arab. Patafsir maka ari tafsir. Karena kebiasaan orang Arab itu harus dipahami. Karena banyak di dalam kosakata Al-Qur'an itu merujuk kepada kebiasaan-kebiasaan orang Arab. Patafsir maka ari tafsir wa ari tafsir eta al-minahu iklim atau bisa juga itulah ala sawab al-miftahu. Ilmu tafsir adalah al-miftahu sebagai miftah kunci lihadihil kunuji pikeun ieu pirang-pirang gudang wadhahoir jeung tegasna pirang-pirang simpen. Jadi ilmu tafsir adalah kunci bagi pembuka gudang. Gudangnya Al-Qur'an, simpanannya adalah Al-Qur'an dan untuk membukanya adalah menggunakan ilmu tafsir. Allati anu ihtawa anu ngurung ha kana itu kunuz naon hadal kitab ieu Al-Qur'an wal al-majid anu agung. Wa bidunihi jeung tanpa itu Qur'an. Wa bidunihi jeung tanpa itu tafsir. La yumkinu mual bisa kongang mual mungkin naon al-wusulu nepi sampai ila hadihil kunuji karena ia pirang-pirang gudang wadhahoir jeung tegasna pirang-pirang gudang simpanan. Tanpa mengetahui seluk-beluk ilmu tafsir tidak mungkin kita bisa memahami tentang gudangnya Al-Qur'an, simpanan makna wal alai jeung pirang-pirang mutiara wal jawahir jeung tegasna mutiara. Mahma balago ketika nepi saha nasu manusa pitar di alfadil Quran dina bulak-balik nalapad Al-Qur'an. Wa qara'u jeung macakeun enas ayati kana ayat-ayat Al-Qur'an fi kulli sobahin dina setiap subuh wa masain jeung pasosore. Wa innahu jeung sanyana kalakuan laminal muasib eta yakin tina bagian kesedihan, tina bagian anu menyesal, tina bagian penyesalan. Salah satu yang membuat kita menyesal ayak tapi arieun ngalap cukup saha al muslimuna jalma muslim minal qur'ani tina Al-Qur'an bi alfadin ku pirang-pirang lapad yuradiduna anu ngabulak balik itu muslimun ha kana alfad. Bagian dari penyesalan kita sebagai umat muslim adalah ada banyak sebahagian dari orang-orang Islam yang merasa cukup dengan hanya membaca dia bangga. Itu bagian dari kesedihan kita. Bagian dari penyesalan kita sebagai kaum muslimin adalah begitu banyak orang-orang Islam yang merasa cukup hanya pandai baca Al-Quran, tetapi ia tidak mampu memahami isi kandungan Al-Quran. Dan salah satu segmen disiplin ilmu agar memahami isi kandungan Al-Quran, memahami tentang tafsir. Maka kalian yang masih bertahan, bagi kalian yang masih bertahan, kalaupun dengan sesekali nundutan, di tengah wabah corona yang menyerang kita, tapi insya Allah kita akan menjadi manusia-manusia yang komitmen untuk memahami Al-Quran, mendalami agar apa yang dijanjikan Allah, apa yang dijanjikan Allah tentang puncak kemuliaan, puncak keagungan Islam hanya akan dicapai ketika komitmen dengan Al-Quran. Waan gomin jeung pirang-pirang nada yalhanuna anu naon ngalagukeun ngalapadkeun itu si muslimin ha kana angom. Bahkan ada banyak orang-orang Islam ini sudah merasa cukup hanya dengan apa? Melagamkan Quran. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin.
Dia hanya cukup melagamkan Al-Quran. Jadi kalau kalian nyantren selama-lamanya hanya nagom Al-Quran, lagam tanpa memahami kandungan sedih sekali. Jadi itu sebabnya kenapa umat Islam ini tidak maju, sebab yang belajar Al-Quran hanya nagomah saja, tidak sampai pada kedalaman Al-Quran. Makanya Koko ini nanti insya Allah luar biasa. Lagam Al-Qurannya udah mantep, sedikit lah. Dan memahami kajian ilmu tafsir dan kandungan maknanya, insya Allah itu akan menjadi bagian kesempurnaan kita dalam memahami Al-Quran. Karena ada orang yang ayak tapi biangomin, hanya merasa cukup dengan apa? Lagam, nada, yalhanuna, ngalapankeun atau ngalagukeun itu si muslimin hakana anggo. Pil ma'tami dina pemakaman. Dina naon cenah? Pemakaman. Wal makobir jeung pirang-pirang pakuburan. Di kota teh kan aya proyek ieu baca Al-Qur'an di makam-makam. Jadi di Betawi itu kalau ada orang meninggal, itu pasti ada proyek 1 minggu baca Al-Quran di makam. Bagus nggak? Bagus. Cuman kalau hanya menganggap bahwa Al-Quran itu hanya sampai dibaca saja, Al-Quran hanya dilagamkan saja, itu bagian daripada kesedihan kita sebagai umat Islam, karena hanya dengan itu saja Islam tidak akan sampai mengantarkan pemeluk kaum muslimin pada puncak keagungan. Tidak akan. Dan itu hari ini mayoritas umat Islam seperti itu. Wa ingdal ihtifalati jeung dina kumpulan-kumpulan arosmiyati anu formal. Bahkan Islam hanya menganggap hebat ketika Al-Quran dibacakan pada kumpulan-kumpulan resmi. Ada acara seremonial apa gitu, Al-Quran dibacakan. Bagus nggak? Bagus. Tetapi kalau menganggap bahwa komitmen kita kepada Al-Quran hanya cukup Al-Quran dijadikan sebagai pembukaan seremonial acara, sungguh itu bagian daripada penyesalan. Kenapa? Karena hanya dengan itu saja Islam tidak akan bangkit, Islam tidak akan maju. Tapi Islam harus, Al-Quran harus diimani, Al-Quran harus dibaca, Al-Quran harus dipahami maknanya, Al-Quran harus diamalkan, Al-Quran harus didakwahkan, bahkan Al-Quran hukumnya harus ditegakkan. Menjadi undang-undang positif kehidupan manusia. Sumalayakunu tuluy mual pernah bukti lil Qur'an pikeun Qur'an naon nasibun bagian minhum ti muslimin illa torba, kecuali kesenangan bisimai ku ngupingkeun. Kalau hanya Al-Qur'an dibaca, kalau Al-Qur'an hanya dilagamkan, itu tidak akan menjadi bagian bagi kaum muslimin kecuali hanya dengan apa? Kesenangan. Enak kok bikin Al-Quran. Baik gak baik. Tetapi kelezatan Al-Quran hanya sampai di situ. Dia hanya menikmati indahnya bacaan qari. Jika tidak memahami kandungan maknanya, maka hanya sampai di situlah kita menemukan Al-Quran. Illa torba bisima. Kecuali kesenangan bisimai ku ngupingkeun. Awit tabaruki atau ngalap berkah bitilawatiku dibacakan. Ajengan pamacakeun ayat Al-Qur'an. Balik mawa keresek. Hanya sampai disitulah kita mendapatkan keberkahan Al-Qur'an. Keresek saja. Tetapi bagaimana ketika Al-Qur'an dipahami, Al-Qur'an didakwahkan, Al-Qur'an ditegakkan. Bagaimana ketika kita mendengar kisah Ziyad bin Tariq yang mampu menaklukkan Eropa menjadi bangsa-bangsa muslim. Bagaimana kita menemukan sosok Muhammad Al-Fatih yang mampu. Jadi bagaimana kita menemukan sosok Muhammad Al-Fatih yang mampu menaklukkan Konstantinopel. Dengan apa? Dengan memahami Al-Quran. Bagaimana kita mampu menemukan sosok Salahuddin Al-Ayyubi sebagai jenderal lapangan. Bagaimana kita menemukan
sosok besar seperti Umar bin Abdul Aziz. Sehingga digambarkan oleh Umar, Sayyidina Umar, kakeknya. Beliau mengatakan, inna min waladi mulkan adlan. Sesungguhnya sebahagian dari keturunanku nanti akan menjadi penguasa yang adil. Kenapa? Karena Al-Quran. Jadi kita harus meyakini keterpurukan bangsa, keterpurukan kaum muslimin itu hanya karena kita memahami Al-Quran parsial. Ada banyak orang memahami Al-Quran hanya sampai pada lagam. Ada banyak memahami Al-Quran hanya sampai dibaca pada ritual-ritual acara seremonial. Ada banyak orang memahami Al-Quran hanya sampai kepada dibaca di pemakaman-pemakaman. Tetapi selebihnya mereka tidak mampu menggali kedalaman mana Al-Quran. Wahada jeung ari ieu layakunu lil Qur'ani ma eta perkara anna anu geus ngadineskeun hukana emma saha ar-rasul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqaulihi kaudauhan Kangjeng Rasul yattahiduna al-Qur'ana mazamir, yattahiduna ngajaradikeun manusia Al-Qur'an kana Qur'an mazamiro, eta sebagai mazmir. Naon mazamir? Alat musik. Alat. Jadi Al-Quran itu hanya dijadikan alat musik. Al-Quran kalamullah. Geus, sampai di sini. Wakon nasia jeung nyata geus poho alias lupa saha al muslimuna orang-orang Islam. Awatanasu atawa melupakan. Aya lupa, aya naon? Melupakan beda. Anna barkatal Qur'an, sanyana berkahna Al-Qur'an, al-udma anu agung. Eta innama hiya, sapastina ari itu barokatil Qur'an. Eta pitadabburihi, terletak dina tadaburna Qur'an. Ngalenyepan makna tadabur. Naon cenah? Umat Islam sudah lupa. Umat Islam bahkan melupakan bahwa sesungguhnya keberkahan Al-Quran yang agung itu terletak pada tadabburi, ngalenyepan Quran. Watapahumihi jeung memahami itu Quran. Wapil ihtida jeung dina ngajadikeun petunjuk bihadihi ku petunjukna Quran. Jadi berkah Al-Quran itu terletak pada tadabbur Quran, berpikir tentang mananya. Watapahumihi memahami kandungan mananya. Wapil ihtida jeung dina ngieun petunjuk bihadihi ku petunjuk Quran. Wal istipadati jeung ngalapaedah min ta'alimihi tina ajaran Quran. Wa taujihatihi jeung arahan Al-Quran. Sumal wukufu tuluy bersikap inda awamirihi dina perintah-perintah Quran. Wa marodihi jeung dina anu diridwan ku Al-Quran. Maksudna diridwan ku Allah. Wal budi jeung jauh an masahotihi tina anu dibenduan ku Quran. Wa nawahihi jeung larangan Quran. Wallahu jeung ari Allah yaqulu eta ngadawu Allah taala. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyatadabbaru ayatihi wa liyatadzakkara ulul albab. Kitabun ari Al-Qur'an eta teh kitab anzalna nu geus nurunkeun kami hukana kitab ilaika ka anjeun mubarakun anu diberkahan liyadabbaru supaya ngalenyepan maknana, supaya ngalenyepan maknana itu nas ayatihi kana ayat-ayatna Quran waliyatadzakkara jeung supaya eling ngambil pelajaran saha ulul albab para intelektual. Liyatadzakkara ngambil pelajaran saha ulul albab orang-orang intelektual. Inilah intisari sikap kita pada Al-Quran. Satu, keberkahan itu akan digapai satu dengan tadabburul Quran, berpikir tentang mana Al-Quran. Yang kedua, liyatadzakkara mengambil pelajaran. Jadi bagian daripada kesedihan kita, bagian daripada penyesalan kita hari ini adalah banyak umat Islam yang menganggap Al-Quran hanya sampai dibaca, Al-Quran hanya sampai dilagamkan,
Al-Quran hanya menjadi bacaan pada kumpulan seremonial. Wa yaqulu jeung ada Allah Subhanahu apala yatadabbarunal Qur'ana am ala qulubin aqbaluha. Apala yatadabbaruna nah henteu mikiran makna itu kaum Al-Qur'ana kana Qur'an. Teu ngalenyepan makna kaum Al-Qur'ana kana Al-Qur'an. Am ala qulubin atawa eta tetap kana pirang-pirang hate aqbaluha ari tutup-tutupna itu qulub. Wa yaqulu jeung ada Allah Jalla Maha Agung naon dik wala qad yassarna jeung nyata geus ngagampangkeun kami Al-Qur'ana kana Al-Qur'an lidzikri pikeun dijadikeun peringatan pahal min muddakir naha maka teu aya anu ngelingan. Pahal min muddakir. Pama asbaha katakan makna sesungguhnya di surah Al-Qamar ayat 17. Pama asbaha. Pama maka ari perkara. Asbaha anu nyarupaan saha al muslimina. Pama asbaha al muslimin. Pama asbaha maka teu nyarupakeun Allah al muslimina ka orang-orang muslimin. Pama maka ari perkara asbaha anu nyarupakeun Allah al muslimina ka jalma muslimin. Al yauma dina poe ieu birrajulil atsan ka seorang lalaki al-atsyan anu haus. Pama mangkari perkara asbaha anu nyarupan ieu ma'al muslimina anu nyarupakeun ma'al muslimina punten. Pama mangkari perkara asbaha anu nyarupakeun ma'al muslimina ka jalma muslimin al yauma dina poe ieu bi rajulil atsan ka lelaki anu haus. Jadi hari ini perumpamaan orang Islam itu ketika mereka interaksi dengan Al-Quran itu persis seperti lelaki-lelaki haus. Yamutu anu maut rajul minad doma'i tina haus wal ma'u jeung ari cai eta baina yadaihi. Aya di hadapan itu si rajul. Jadi hari ini umat Islam yang terpuruk, hari ini umat Islam yang tergadai, bangsa yang teraniaya, yang terpuruk, itu persis kaum muslimin hari ini seperti seorang lelaki yang kehausan, padahal air ada di hadapan. Ada seorang lelaki yang kehausan, padahal air ada di hadapannya. Banyak umat Islam yang kebingungan, padahal petunjuknya ada di hadapannya, yaitu Al-Quran. Kenapa dia tidak mencari petunjuk Al-Quran? Karena tidak tahu kehebatan Al-Quran. Obil hayawani atau nyarupakeun ka sato. Yahliku anu hancur itu hayawan minal ju'i tina lapar wal atosi jeung dahaga. Wal jadu jeung ari bekal wal mau jeung ari cai. Ala dohrihi eta dina tonggongna itu hayawan. Atau kondisi umat Islam hari ini persis seperti seekor binatang. Lapar, dahaga, padahal perbekalan ada di atas punggungnya. Itu kondisi umat Islam hari ini terhadap Al-Quran. Wama ajmala jeung adu kacida gindingna. Kacida hebatna naon qaulul qail ucapan anu ngucap. Kal aishi seperti kahirupan. Bil baidai dina padang pasir. Ad-doma anu haus. Persis seperti kehidupan di padang pasir yang haus. Maksudnya orang yang hidup di tengah padang pasir kehausan.
Wal mau jeung ari cai eta fauqa duhuriha aya di saluhureunana itu si Aish mahmulun eta anu dianggurkeun. Inilah kondisi umat hari ini. Laksana orang yang hidup di tengah padang pasir, kehausan, padahal air ada di punggungnya, dibiarkan. Mahmulun eta diantep, dibiarkan. Walaqad sodako jeung nyata geus kambenerkeun saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina qala dina waktu ngadawu Rasul. Laqad taraktu yakin nyata ninggalkeun kami fikum di aranjeun amroen kana dua perkara. Sungguh aku telah tinggalkan kepada kalian dua hal. Lan tadilu nu moal bisa sesat aranjeun. Mata masaktum salagina nyekel page aranjeun. Salagina nyekel page aranjeun bihima kana itu amroen. Ba'di sabada kami. Abadan salilana kitab Allah tegasna kitab Allah wa sunnati jeung sunnah kami. Limada pedah naon nu pasiru nafsirkeun kami Al-Qur'an kana Al-Qur'an. Kenapa kami menafsirkan Al-Qur'an? As'ilatun ari ieu eta pertanyaan. Tahturu anu tuhtoru anu dikertegeun as'ilah bibali kulli insanin. As'ilatun ieu teh pertanyaan tu khotoru khotoro yu khotoru anu dikertegeun as'ilah bibali kulli insanin ku hate setiap manusia. Kenapa kita penting memahami penafsiran Al-Qur'an? Ini adalah satu pertanyaan yang selalu hadir di dalam hati manusia. Wato julu jeung keliling ya as'ilah berputar keliling teh naon wata julu jeung berputar ya as'ilah fi kulli fikrin dina setiap pemikiran. Limada pedah naon kenapa kunaon nu pasiru nafsirkeun kami Al-Qur'an akan Al-Qur'an a linajidi qiraatihi naha pikeun linajida naha supaya ngaluskeun kami qiraatahu kana bacaan Al-Qur'an. Ini pertanyaan kan. Wanat kona jeung atap kana alinajida ngayakinkeun kami atawa itkon teh naon beres atawa pikeun ngabereskeun kami tilawatahu kana bacaan Qur'an amli nazila atawa supaya leungit atau amli nazila atawa pikeun ngaleungitkeun kami as-sataro kana tutup-tutup an gomi di ma'anihi tina samarna mana Al-Qur'an. Ini masih pertanyaan. Amli najlu atawa supaya ngajelaskeun kami asrorohu kana rahasia-rahasia Qur'an. Wa nabroza jeung tegasna negrakeun kami mahasinahu kana pidang-pidang kehalusan Al-Qur'an. Pertanyaan-pertanyaan ini selalu hadir di dalam benak setiap manusia dan selalu hadir berputar di dalam pola pikir manusia. Bukan. Laisa lain ieu tafsir lihada eta pikeun ieu naon? Najlua asrarah nabroju mahasina. Wala lidaka jeung lain pikeun kitu pakot unggul. Jadi ilmu tafsir bukan hanya untuk pertanyaan itu, bukan. Bal linah litaharrura. Balik tapikeun ngajelaskeun kami, ngabebaskeun kami. Lina taharrara. Penjelasan Al-Qur'an itu adalah pikeun ngabebaskeun kami min ibadatil ibad tina nyembah. Jadi penjelasan Al-Qur'an itu dibutuhkan agar manusia bebas dari menyembah makhluk. Wa tabiatil basyari jeung mengikuti manusia. Ila ibadati rabbil ibad karena ibadah ka pemilik hamba. Jadi manusia penting memahami tentang Al-Qur'an agar manusia bebas tina menghamba kepada manusia, jadi menghamba kepada
Tuhan manusia. Jalla maha agung Rabbil ibad wa ala jeung maha luhur itu Rabbil ibad. Wa nurabbitu jeung pikeun jeung wa nurabbito atap kana lina taharrara jeung pikeun nyambungkeun kami al fardo ka individu wal jamaah jeung ka kelompok bi khaliqil awalin ka pencinta pirang-pirang alam, pencipta pirang-pirang alam. Wa mudabbirul kaun jeung pengatur makhluk. Rabbis samawati tegasna pangeran pirang-pirang langit al ula anu luhur. Wa rabbil arsy jeung pangeran arasy al adi anu agung. Jadi tujuan penafsiran Al-Qur'an adalah satu, agar manusia bebas dari menghamba kepada makhluk jadi menghamba kepada Allah. Agar manusia tersambung secara individu ataupun jamaah kepada Allah, pencipta makhluk, pengatur makhluk, pemilik langit, pemilik aras yang agung. Pal Qur'anul Karim mangka ari Al-Qur'an Al-Karim anu mulia dusturul ummah eta konstitusi umat. Al-Qur'an itu konstitusi umat. Wa hidayatul khaliq jeung petunjuk Allah. Wa syariatillah jeung aturan Allah li ahlil ardi pikeun ahli bumi. Al-Qur'an itu adalah konstitusi umat. Petunjuk Allah, aturan Allah. Maka siapapun yang mengambil petunjuk Al-Quran, dia akan mendapatkan keagungan dari Allah. Wa huwa jeung ari Al-Quran eta an-nurur rabbani, cahaya Tuhan. Wal hadis samawi, petunjuk langit. Wa tasyri'ul am, jeung aturan umum. Al-Khalid anu abadi. Alladzi anu takapala anu geus nugaskeun Allah bikulli ma kasakabehna perkara yahtaju anu mikabutuh ilahi kana ma bikulli ma kana sakabeh perkara yahtaju anu mikabutuh ilahi kana masal basyaru manusia fi umuri dinihim dina urusan agamana basyar wa dunyahum jeung dunyana basyar. Wala ajba jeung teu aya keheranan. Teu aya keheranan. Pawatari Al-Qur'an kitabun kamil, eta kitab sempurna. Al-Qur'an itu kitab yang sempurna. Wanidomun jeung aturan syamilun anu menyeluruh. Al-Qur'an adalah kitab yang sempurna, nidomun aturan syamilun anu menyeluruh. Yasmulu anu ngurung itu kitab jawani bal hayati karena sisi kehidupan bi ajma'iha atau dimensi kehidupan. Naon jawanib teh? Dimensi kehidupan bi ajma'iha kalawan sakabena itu hayat. Bil aqaidi dina pirang-pirang akidah wal ibadah jeung ibadah wal akhlak wal muamalah pergaulan wa fi siyasah jeung dina politik wal hukmi jeung hukum. Al-Qur'an itu adalah kitab sempurna. Aturan menyeluruh yang mencakup seluruh dimensi kehidupan manusia. Al-Quran berbicara tentang akidah. Al-Quran berbicara tentang ibadah. Al-Quran berbicara tentang akhlak, etika. Al-Quran berbicara tentang pergaulan. Bahkan Al-Quran berbicara tentang politik dan hukum. Maka orang yang memahami tentang Al-Quran, dia akan menjadi ahli seahli-ahlinya. Ahli. Wa fisilmi jeung dina perdamaian wal harobi jeung peperangan. Wa fi syu'unil iktisadiyah jeung dina tingkahna ekonomi. Wal alaqati jeung hubungan. Wal alaqati dauliyah jeung hubungan antar negara. Ya, isi kandungan Al-Qur'an. Pawatari Al-Qur'an kitabun eta kitab jami'un anu ngumpulkeun. Anjala anu geus nurunkeun hukana kitab saha Allah tibyanan barina jadi penjelasan likulli syai. Al-Qur'an adalah kitabul jami, kitab yang sempurna yang menjadi penjelasan atas segala sesuatu. Wahudan Al-Qur'an teh jadi petunjuk, warahmatan jeung Al-Qur'an jadi kasih sayang.
Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Al-Qur'an itu kasih sayang bagi orang-orang mukmin. Liqaumin pikeun kaum yu'minuna nu iman itu kaum. Wa huwa jeung ari Al-Qur'an bidzalika dina itu hudan jeung rahmat. Kulluhu Al-Qur'an hakimun eta anu pengku. Hakimun anu kokoh, kullal hikmah. Kalawan sakabehna hikmah. Layatari anu moal naranjangan. Anu moal nelanjangi. Moal naon cenah? Nelanjangi. Hukana Qur'an naon kholalun kacacadan. Walah tilap jeung moal naon ihtilapun perbedaan. Jadi Al-Quran itu tidak akan membuat perbedaan. Tetapi Al-Quran adalah mempersatukan perbedaan. Makanya firman Allah mengatakan, idza tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallahi wa rasuli. Apabila kalian berselisih dalam satu masalah, maka kembalikan kepada Allah, kembalikan kepada Al-Quran. Wa rasuli, dan kembalikan kepada Rasul, yaitu mengembalikan kepada sunnah. Jadi apabila terjadi perselisihan, pertikaian, pergulatan, maka untuk mempersatukannya kembalikan kepada Al-Qur'an. Fa in tanaza'tum bi syai'in farudduhu ilallahi wa rasulih. Pala uzba maka teu aya keheranan. In kanat lamun bukti naon as-sa'adatu kebahagiaan la tunalu eta moal bisa digapai, moal bisa dicapai, moal bisa diraih itu saadah illa bihadiyatin kecuali dengan petunjuk. Al-Quran tidak ada keheranan bahwa kebahagiaan manusia tidak akan bisa diraih kecuali dengan petunjuk. Wal tijami majeng komitmen kana perkara jaa anu datang Al-Quran bihi kalawan emak bahwa tari Al-Quran syifaun eta teh obat lima pikeun perkara pisudur nu aya dina hate. Yakinlah obat segala obat adalah Al-Qur'an. Makanya sangat aneh sekali ketika corona muncul justru orang jauh dari Al-Qur'an betul. Justru orang dijauhkan dari masjid, masjid ditutup padahal yang terkena corona banyak orang-orang gereja. Allahu Akbar. Ini ada kegamblingan, super gambling sekarang. Wa ilajun jeung obat terapi. Lima pikeun perkara halla anu ngudar itu anu perai teh terpisah itu mah. Aw yahillu atawa terpisah emak bil mujtama kana kumpulan. Jadi Al-Quran itu adalah obat bagi penyakit hati. Al-Quran adalah terapi lima hala pada sesuatu yang terpisah. Awayahillu atau terpisah bil mujtama dari mujtama kumpulan. Wa nunazzilu jeung nurunkeun kami minal Qur'an tina Qur'an. Nurunkeun makana perkara huwa nu arima syifaun eta jadi obat. Wa rahmatun jeung kasih sayang lil mukminin pikeun jalma mukmin. Wala yazidu jeung teu nambahan Al-Qur'an adz-dzalimina ka jalma zalim illa khosaro kecuali kana karugian. Al-farqu baina tafsir wa ta'wil. Jadi kita harus meyakini bahwa mempelajari Al-Qur'an adalah mempelajari cara kita meraih keagungan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Al-farqu baina tafsir wa ta'wil wallahu a'lam. Terima kasih kepada yang telah bergabung.